Tak na korciulach albo na bicykli? Mamy do rieki, nie tu, do rieki idziemy. Nie wiem. Ale po prostu wszystko Zejdzie, on zasejdzie. No ukludni. Chciał. Poczekaj. On ho objawi. Agresji. Chodź sam miał robić edit. No tam już są mniejsze, tam już jest taka psia. O, to moja mała dziadka. Ma dziadka? A fakt! Nie ma ich zabić. Nie! No tu takie błasny, on zapadnie! Ona jest siła, ty da pójść, on tu siedzi. Jeszcze raz, nie? To jest ryba. Monster. Nie, to 300 euro. Napisa si dali toľko. Ale pomôže, bo on si ho hryzol. Videla na to Chciałem za to mi siłą kupić nowego. Ale to je lepší. Tu máme aj papiery. Na čo máte papiery? Ty si, a na Keď čo? máš napísať papiery, tak ho môžeš predať za 500 euro. Máme To je tým pádom. na aukci a na motorkách. Keď máš veveričku a ideš si na ňu robiť papiery, tak zrazu stojí veľa. Papiere na ňo, tak môžeš zajsť za inú krajinu. Keď ťa chytia policajti a nemáš na ňo papiery, tak môžeš dostať pokutu. Si debil?